Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kasqankichis llaqta masi, runa masi, noqa walejlla kasani. Qamkuna yachankichikña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Temel nisqata imarayku huk suscriptor mañarimun kay takiy runata. Suscriptorpa sutin Walter Gabriel, payrayku qhawarikusun kay takiyta, kay takiy runaqpata, chantapis mana tarinichu biografianta. Qamkuna ichapis riqsinkichis, chayman hina qillqarimuychis tukuy yachasqaykichista kay takiy runamanta chanta takiymanta. Kunan parlaris castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Temel a petición de un suscriptor. El suscriptor es Walter Gabriel, por él vamos a disfrutar una de sus canciones de este artista. También deciros que he buscado su biografía, no he encontrado. Si ustedes conocen a este artista, sí, anteriormente también hemos subido una canción de Temel, pero no he encontrado su biografía, pero si ustedes conocen y saben de dónde, quién y todo eso, me gustaría que comenten. Solamente sé que es también vocalista del grupo Arraigo, pero después no sé más. No sé más en sí. No sé cuánto tiempo está haciendo el artista como solista. Todo eso me gustaría saber, pero dejen eso en la caja de comentarios. Qamkuna llaqta masi tukuy ima yachasqaykichista kay takiy runamanta takiymanta saqimunkichis kay chaskita hina kay caja comentario chayman noqa ñawirisaq kunan qhawarina kay takiyta. Y como siempre, gente, lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentarles, así ustedes también háganlo. Ahora sí. Temel. Me recordarás. Me recordarás en quechua yuyariwanki. Eso es lo que quiere decir me recordarás. Ya se me viene algo a la mente, pero vamos, hay que seguir viendo. Mi bien, sentirás la angustia de este amor perdido. Y gentes extrañas vendrán a tu vida. ¿Está por terminar o ya está terminada? No lo sé, pero es me recordará, ¿no? Uf, es como cuando pierdes a un ser querido que te aprecia por lo que eras, por todo, y esa persona te deja ir, te dice, bueno, ¿quieres explorar? Ve a explorar el mundo, ¿no? Si yo no soy la persona que amas. Pero luego, eso es lo que digo, que muchas personas, al dejar una persona así, siempre están comparando con uno y con otro, siempre, y nunca están contentos, y luego se recuerdan de la persona aquella que le amaba tal como era, ¿no? Ay, es muy doloroso eso. No ni llaqta masi qan kay takiynin yuyariwanki imaynatachus noqa munakuyki, imaynatachus karqani qan nispa chayta nin. Imarayku wakin runas munakunku warmita warmi o qhari mana munakunchu, chayman hina saqarpanku, wasancharpanku, tukuy ima ruwanku, chayman hinataq ninki yuyariwanki kunan. Y chayman hina wakin warmis waj munayta rispa ichapis ma kikintachu munanqa, ma kikintachu ruwanqa, tukuy ima imaynatachus ñawpa waynan ruwaq, chayraykus yuyarikun imaynachus kaq. Chayman hina wakinkuna mana qan sumaqchu kanki, imaynatachus waj sumaq waynay karqa, chay hinata munakuwaq qan mana hinatachu ruwawanki, chay chhika t'ukuyni ancha chaqrusqa chay warmikta, chay qharikta kallanmanta. Kunan uyarina. Te hablarán de amor, mi bien, y nuestro amor perdido, y nuestro amor perdido. Me recordarás porque me has querido y vas a llorar por el amor perdido. Yo creo que es muy doloroso ver a una persona así, estar detrás de una persona porque ama. Pero también yo creo que las personas tenemos que empezar a pensar y ser conscientes de que una persona no quiere estar con nosotros, tenemos que saber aceptar. Porque también en nuestra cabeza tenemos que decir, si amo y es feliz esa persona con otra persona, hay que dejarlo ser feliz. Y nosotros, como digo yo, sanarse el corazón, cicatrizar y luego volver a amar. Eso sería lo más correcto. Pero sabemos también que no es fácil. No es fácil cuando están en esa situación, ¿no? Es complicado, ¿saben? El hablar solamente viendo las imágenes. Tendríamos que estar realmente allí en su zapato para saber qué es lo que pasó, para realmente decir algo concreto, porque ahora yo viendo el vídeo solamente estoy opinando, nada más, ¿no? Noqa nini llaqtamasi, wakin runas, wakin warmis munakunku sinchita, chayman hina qhatirinku, chayman hina waqyanku. Mana kusachu chay, arí nanasunki sunquyki tukuy ima, t'ukurinki ichapis mask'ayman kutisaq, mana. Si uj warmi uj qhari manaña munanchu qanwan kayta, qan t'akaqakunayki tiyan paymanta, qunqanayki tiyan sunquyki sanuyachikunayki tiyan. Imarayku pachallaykita chaypi chinkachisanki, mana kusachu chay. Imarayku qan llakipi phutipi tiyakusanki, ujta ñapis kusikuña, uj ñapis waj waynayuq, waj warmiyuq nisunman. Qankuna t'ukurinaykichis tiyan. Arí ichapis noqa rimamusqay facilta parlasani nima. Imarayku kay videolla ichapis noqa nini chay imaynatachus pay kawsakusan hina kawsayman chayman hina yachayman. Noqataq nini imaynatachus videopi qhawsan chayllata niyman, mana astawan niymanchu, kunan qhawarinallapuni. Y gentes extrañas vendrán a tu vida, te hablarán de amor, mi bien, y nuestro amor perdido, y nuestro amor perdido. Me recordarás porque me has querido y vas a llorar por el amor perdido. Tal como dije, Temel me recordarás, autor Jorge Poppe. Es así, porque a veces el orgullo nos hace actuar a otras mujeres, tanto a hombres, porque pensamos tenerlos aquí en las palmas de nuestras manos, pero a veces nos engañamos uno mismo y buscamos algo que pensamos que nos va a llenar y realmente no llena ese vacío de ese amor puro y sincero que alguna vez han sentido en sus corazones. Yo aquí suspirando por el amor. Noqa nini llaqtamasi chay qhawarinkichis imaynatachus nimusqay ñapis chay, Chayrayku noqa nini kay chay orgulloykichista uj ladoman choqaychis, munakunkichis chay munakuychis. Imatachus mana ruwasqan munankichischu qankuna ninaykichis tiyan, ma chay ruwasqayki noqa munanichu astawan ruwanaykita nispa, Chayman hina uj nin ari kayta mana ruwasqachu imarayku munasqay mana munanchu nispa, Hina t'ukurikunman. Chayrayku qankuna uj ladoman chiqnikusqaykichista, orgullosniykichis, tukuy ima uj ladoman ruwaychis imaynatachus kay warmi kunan waqaririshan, Chay chhika mask'arqa chay wayna. Kunan ni mask'anchu, kunan waqarishan. Warmis, warmis. Y al pasar el tiempo, un nuevo cariño tocará mi puerta pidiéndome amor. Me recordarás porque me has querido y vas a llorar por el amor perdido. Y al pasar el tiempo, un nuevo cariño tocará mi puerta pidiéndome amor, pidiéndome amor. Y el Temel ahí se pone en el papel, ¿no? De uy, sentir ese sufrimiento y lo interpreta a la hora de la voz, la expresión, eso es lo que hace que un artista sienta, ¿no? A la hora de que sus fans, sus seguidores cuando escuchan, pues sentir eso, eso es bueno. Noqa nini llajtamas kay takiy runa imaynatachus takirimun paypis phutikushanman hina, paypis llakikushanman hina, paypis tukunman karqa hina, t'akanakunman karqa chay warmiwan hina takirimun, imarayku sunqunmanta pacha. Chanta pichus uyarin kay takiy chayta sientikun kay ukhunpi phutikullantaq, sumaq chay kunan qhawarina. Pidiéndome amor. ¿Qué les dije yo? ¿Qué les dije yo? Quien pierdes aquella persona soberbia, arrogante, celosa, incomprensible, impaciente, tantas cosas que puedo nombrar. Yo creo que en el amor hay que tener comprensión, paciencia, comunicación sobre todo, y dejar un poquito el orgullo a un lado y las palabras necias que son más que puñales en algún momento. Ay, como siempre, yo voy a dejar el link del canal de Temel para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like y a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando también a Temel. Espero que lo hagan. Noqa nini llajtamas qankuna uyarishawankichis. Warmisqa, qharisqa, qonqananku tiyan celos. Imaynachus kanku millay runas, imaynatachus llullakunku, imaynatachus chejnikunku, chanta imaynatachus rimanku, imaynatachus wasancharpanku, waqraj churanku. Ay, chayta qonqananku tiyan munakuy, uj sumaq munakuyta tarimunanku chayqa. Imarayku munakuspa parlarinaykichis tiyan. Ninaykichis tiyan imaynatachus munakuy munankichis, imaynatachus qankuna munankichis munakusunankuta, chay tukuy ima ninaykichis tiyan, parlarikunaykichis tiyan. Chantapis nini kay Temelmanta canalniyman link saqesqa qankuna rinaykichispaj, suscribikamunaykichispaj, qhelqarimunaykichispaj, munani nispa qomunaykichispaj. Chanta tukuy redes sociales niykichisman apachiy chaskita hina chayman hina yanapasun. Kaykamalla waj video kama llajtamas, a ver imapichus tukukunqa. Chaypi tukukun. Chay agradecimientos pichus chay videopi lluqsirimunku chaykuna, ¿sí? Kaykamalla allin pacha llajtamas waj video kama.